everyone! So, it's me again, Mom Says. So, in this video, pag-uusapan natin yung about sa oxidation number and ano ba yung mga rules para ma-assign natin yung oxidation numbers. So, when you say oxidation number, it is defined as number of electrons an atom will gain or lose or share while bonding with another element. Okay, so in this video, i-discuss ko yung 7 rules in assigning oxidation number. Okay, so the first rule is in free elements that, when you say free element, these are the elements that that are in the uncombined state. Okay, so each atom has an oxidation number of, take note ha, 0. So, thus, each atom in H2, ayan, so we have here H2, written as this, ayan, subscript lang sila, itong mga to, subscript lang yan, ayan. So, Br2, we have here Na, Be, K, O2, and P4. So, these are free elements. So, kapag naka-encounter kayo ng ganito at kukuha ninyo yung oxidation number, so, its oxidation number ay palaging 0. Okay? Pag siya ay free elements. Okay? So, in rule number 2, for ions composed of only one, oh, take note ha, ion na tayo ha, ions. Kanina elements, ngayon naman ions. So, ano yung difference ng element at saka ion? Kapag yung ions, meron na siyang charge. So, meron na siyang charge, may makikita ka ng positive or negative dun sa upper right ng element or ng symbol. Okay? So, for ions composed of only one atom, so, tinatawag din natin tong monatomic ions, the oxidation number is equal to the charge, okay, charge of the ion, ayan. So, yung oxidation number niya is equal to the charge of the ion. Take note, this is applicable to monatomic ions only. Okay? So, pag naka-encounter ka ng monatomic ions, matic yon that its oxidation number is equal to its charge. Okay? So, what are the examples? So, we have here, for example, we have lithium ion. Okay? So, we all know that lithium ion has positive. So, its oxidation number is positive 1. Okay? Oh, next, we have, ayan, barium. Barium 2 plus. Ayan. So this is positive 1. So, barium 2 plus. So, its oxidation number is positive 2. Okay? So, kapag meron naman tayong Fe3 positive. So, ang oxidation number niya is, ano? Okay, positive 3. Very good. So, pag meron naman tayong I negative. So, its positive, its oxidation number is negative 1. Okay? So, kapag meron tayong oxygen, which is 2 negative, so, ang magiging oxidation number niya is negative 2. Okay? Napapansin nyo ba yung difference between charge and atomic number? Pansin nyo itong sinulat ko. Ayan. So, ang difference nito, kapag sinulat natin yung ion, pag sinulat natin yung ionic charge ng isang ion, okay? So, we write the number before, okay, before the sign, the positive or plus or minus sign. Okay, so sinusulat natin yung number before nung sign. So, tulad nito, di ba? Kapag ionic charge, ayan, sinusulat natin yung number niya before nitong mga sign na to. Okay, so magiging 2 positive, 3 positive, 4 positive, ganyan. Okay? So, kapag naman oxidation number, isusulat naman natin siya after plus or minus sign. Okay? Take note ha, number ang tinutukoy nito ah. So, the number is written before positive negative sign for the ionic charge, and for the oxidation number naman, yung number naman is sinusulat natin after positive negative sign. So, susulat natin yan. O, ano yung oxidation number ng given na free element? Okay, so, ilalagay mo dyan is, for example, -1, +2, -2, -3. Yan. Okay? So, yun yung difference nila. Okay, malilito ah. Kapag oxidation number, the number, or we write the number after the positive or the plus or minus sign. So, kapag ionic charge naman, we write the number before the positive or negative sign. Okay? Clear tayo doon? Okay. So, ulitin natin tong 1. This is always 0. So, your own oxidation number here is 0 kapag free elements. Kapag ions naman, which is composed of only one atom or monatomic ion siya, okay? So, yung oxidation number is equal to the charge of the ion. Okay? So, that is for rule number 1 and rule number 2. So, for rule number 3, the oxidation number of oxygen in most compounds, for example, MgO and H2O, so this is written as this, okay, ayan, is -2. But in hydrogen peroxide, which is H2O2, and peroxide ion, which is O, peroxide ion is O2 -2. Ayan, nasobrahan ng 2. Ayan. So, it is -1. So, nasobrahan ng 2 dito. So, wala ito. Ayan. Okay. So, in rule number 3, the oxidation number of oxygen in most compound, for example, MgO and H2O, so, it is always -2. Pero, kapag naman siya ay may polyatomic na peroxide, okay, hydrogen peroxide na siya, and peroxide ion, ang oxidation number niya is -1. Okay? So, number 4, the oxidation number of hydrogen is +1. So, except when it is bonded to metals, okay, in binary compound, in these cases, for example, we have lithium, LiH, NaH, and CaH2, its oxidation number is -1. Okay? So, si hydrogen, lagi siyang +1. Pero kapag si hydrogen ay nabond or bonded to metals, okay, in this case, magiging -1 na yung oxidation number niya. Okay? Next, number 5. Fluorine has an oxidation number of -1 in all its compound. Okay, so other halogens we have here, chlorine, bromine, and iodine, have negative oxidation numbers when they occur as halide ions in their compound. So when combined with oxygen, for example, in oxoacids and oxoanions, they have positive oxidation number. Okay? Okay, rule number 6. In a neutral molecule, the sum of the oxidation numbers of all the atoms must be 0. Okay? So, in a polyatomic ion, the sum of oxidation number of all the elements in the ion must equal to the net charge of the ion. So, for example, here we have the ammonium ion, which is Na4+. So, this is NH4+. So, the oxidation number of N here is -3. And that of H is +1. Okay? So, thus, the sum of the oxidation number is -3 + 4 × 1. Okay? So, this 1 is the oxidation number of hydrogen, and this 4 is the number of hydrogen dito sa given na ion. Okay? So, the answer here is +1. So, this +1 is equal to the net charge of the ion. Okay. So, kanina, yung rule number 1, balik tayo sa rule number 1, ha. Ayan. Sabi dyan, in free elements, matik yan, that its oxidation number is 0. Okay? So, kapag naman ions, pero monatomic ion siya, so meaning it composed of only one atom, so the oxidation number is equal to the charge of the ion. Okay? So, in rule number 6, we have here the given polyatomic ion. Okay? So, isa-isahin natin. Ayan. So, sabi dyan, di ba, nagbanggit siya niyan neutral. Ayan. Kasi, for example, we have here H2O, O2, CaCl2, ayan, CO2. So, these are example of neutral compound. Okay? So, in a neutral compound, all oxygen number must add up to 0. Okay? So, itong green na to, these are example of neutral compound. So, these are neutral compound. So, pag meron kang nakita, for example, ayan, NH4 positive. Palitan natin. Ayan, gawin natin yellow. Ayan, we have NH4 positive, we have MnO42 negative, we have NO3 negative. This is not a neutral compound. Okay? So, ions na sila. Ito, these are neutral. Okay? So, pag naka-encounter ka naman ng ganito, its oxidation number, the sum of the oxidation number of all the atoms must be 0. Okay? And, dito naman, sa polyatomic ion, the sum of oxidation number of all the elements in the ion must be equal to the net charge. Ano ba yung net charge? Ito. Ito yung net charge. Ayan. So, yung sum dapat ng oxidation number dito sa given na polyatomic ion ay dapat equal sa net charge ng ion. Okay? So, kapag neutral naman, yung sum dapat ng oxidation number niya is equal to 0. Okay? Ma'am, paano yun? Ano yung difference nun? Medyo nalito ako. Okay, sige. Example tayo. For example, we have the neutral compound CO2 o carbon dioxide. Okay? So, we all know that oxygen has an oxidation number of -2. Okay? So, -2. So, that is the oxidation number. Okay? For the oxygen. So, kailangan natin malaman yung oxidation number ni carbon. So, your carbon here is X. Okay? So, dito sa neutral molecule or compound, kailangan yung sum ng oxidation number ng lahat ng atom na given dito must be equal to 0. Okay? So, paano natin isa-solve yan? So, ganito lang siya. Ayan. So, since your carbon here is X, okay, so we will have here X, which is the carbon, plus the oxidation number of oxygen, which is -2, times the number of oxygen in the given formula, which is 2. Okay, so we have here 2 times 2 is equal to 0. Okay? So, take note. Oh, sige, palitan ko na lang. Ayan. So, dito ako maglalagay. Kasi sabi ko kanina, di ba? Oxidation number times the number of atom na given dito. O, number nung tama. Number ng oxygen dito sa given na formula, which is 2, is equal to 0. Ayan na. Sabi niya na, sum of oxidation number of all the atom must be equal to 0. So, this is a neutral. So, therefore, equal to 0. So, X now, plus -2 times 2, that is -2. 4 is equal to 0. So, pwede rin siyang maging x minus 4 is equal to 0. So, kapag solve natin yan, we have here x is equal to positive 4. Okay? So, the oxidation number of carbon in carbon dioxide is positive 4. Okay? So, para na natin malalaman kung tama. Okay? Knowing that, in neutral molecule, ang sum dapat ng oxidation number ay equal, ang lahat ng atoms ay equal to 0. So, check lang natin. So, we have here the given carbon, which is positive 4. So, 4 plus, okay, oxidation number, negative 2, ilan siya? 2 is equal to 0. So, 4 plus negative 2 times 2, we have here negative 4 equal to 0. So, 0 is equal to 0. So, tama siya. Okay? So, that is for carbon dioxide in a neutral molecule. So, ganun lang siya kuwanin. Okay? So, ma'am, paano itong isa? Paano kapag polyatomic ion na? So, pag polyatomic ion naman, yung sum naman dapat ng oxidation number sa lahat ng elements in the given ion must be equal to the net charge of the ion. Okay? So, yung net charge na yan ay makikita natin dito. Ayan. Ay yung mga charge na yan. Okay? So, for example, we have the given, sige, SO4 2 negative. Okay? So, ang charge niya is 2 negative. Okay? So, we all know that oxygen ay merong ilang oxidation number? Very good. So, we have negative 2. Okay, so oxidation number, the oxidation number of oxygen here is negative 2. For sulfur naman, hindi natin alam. Okay, so paano natin kukuhanin yung oxidation number ni sulfur? Madali lang. Parang ginawa lang natin dito sa neutral atom. Pero dito kasi, equal to 0. Dito naman, equal dun sa net charge nung ion. Okay, or dun sa ionic charge nung given na polyatomic ion. Okay, so your sulfur here will be your X. Okay, X now, X plus oxidation number of oxygen times the number of oxygen the given ion, we have 4, is equal now to negative 2. Okay, so since ang given natin ay meron tayong ganito, hindi natin pwedeng gawin na 2 negative. Okay, so gagamitin natin is negative 2. Pero this is the ionic charge of the given. Okay? So, X plus negative 2 times 4, we have negative 8 is equal to negative 2. Okay? So, your X here is equal to positive 6. Ayan. So, the oxidation number of sulfur here is positive 6. Okay, paano natin ngayon check kung tama? So, kunin lang natin, positive 6. So, positive 6, or 6 na lang para hindi tayo malito. Ayan, 6. Ayan, 6 plus, ayan, ilan yung oxygen natin? Negative 8 plus negative 8, okay, is equal to ilan? Negative 2. Tama. Your answer here is equal to the ionic charge of the given polyatomic ion. Okay? So, that is rule number 6. For the last rule, we have oxidation numbers do not have to be integers. Okay? So, not all the time, kailangan ay whole number siya. So, for example, the oxidation number of oxygen in the superoxide ion. So, by this time, O2 is equal to negative 1/2. Okay, so yun yung rules in assigning oxidation number. So if you have questions regarding this, pwede kayo mag-comment below or mag-PM lang sa akin. Thank you for listening. I hope may natutunan kayo. God bless us all.